Andisoze ndibe mde. Haleluya. Sigoduke sibuyele ekhaya. Uncwadi kaIsaya verse number 5, chapter 66 verse number 5. Sifunde nje izwi. Sithandaze sahlukane. Sibuyele ekhaya nezwi nyana. Xa ufikayo ke nyana ufika uhambe uyoxolisa. Uthi hayi ndithethe ngendlela engasoyiyo. Xa ndithi uzazozithatha umzalwana akathethi ngolo hlobo. Hayi inalizwi ndize nalo. Eli into besiyidla enkonzweni nantsi. Haleluya. Haleluya. Ngoba ezinye impendulo sizinikeza ngokukhawuleza sicinge kanti sesonile. Haleluya. Nawo ke ngoku sifunda izwi kaNgcwele chapter number 66 verse number 5. Sithandaze sahlukane, khanyisele ivolume kancinci pha imi ke. Sizothandaza abangcwele. Funda bebe phethe imic apho ku. Cela undifundele uverse number 5. Sizokwazi uba sithandaze. Cela undize kule qhosha ebhalwe master. Nyuse lona. Sizokwazi uba sithandaze ubeke intloko. Ndizoziva ndingazukwazi. Haleluya. Cebile funda mem. Sifunda incwadi kaIsaya ichapter ngu-66 enhla kwa-verse 1 kunesihloko umgwebo nenceba. Verse 5 Ke nina balihlonelayo ilizwi lakhe, uNdikhoyo uthethe ngolu hlobo. Thandaza ke mem. Baba wethu oyingcwele, Thixo wethu onamandla wonke, lizwi lakho Nkosi yamakhosi eli. Sikelela Thixo wethu oyingcwele impilo yethu ngalo. Thixo wethu onamandla wonke, umntana wakho esemile phambi kwabantu bakho. Thixo wethu oyingcwele, thulula ke Nkosi yamakhosi inhliziyo yakho nasekuseni. Thixo wethu onamandla, wena udale ngalo Nkulunkulu wethu oyingcwele okungekho kube khona nasekuseni ke Moya Ongcwele, sithi sikelela ukufundwa kwalo ngoKristu Nkosi uJesu. Amen. Haleluya. Sifunda izwi leNkosi incwadi kaIsaya chapter number 66. Sizokwazi basibuyele ekhaya verse number 5. Ithi ke le yam, you who tremble at his word, hear the word of the Lord. You brothers who hate, or your brothers who hate and exclude you for my name's sake, have said, let the Lord be glorified, so that we can see your joy, but they will be put to shame. Funda ke mema kuwe futhi. Ke nina balihlonelayo ilizwi lakhe. Ke nina bathini na? Balihlonelayo. Balihlonelayo izwi lakhe. Ya. UNdikhoyo uthethe ngolu hlobo. Ke nina balihlonelayo izwi lakhe. Nakumyalezo osuka kuThixo akathi uNdikhoyo uThixo mandinikeze wona, ngoba uThixo lo akabayekeli abantu bakhe makazuzu. uThixo akathi yenzani lento kanti uyanoyelisela. Uthi ke namhlanje kwizwi lakhe uthethe ngohlobo utshulisaya. Funda mem. Ngenxa yokunyaniseka kwenu kum, abanye kumawenu banithiyile. Ngenxa yokunyaniseka kwenu, njengoba nibambe izwi lam nanyaniseka kulo, abanye kwakowenu kumakhaya wenu abantu enizalwa nabo abanye bayanithiya ngenxa yokubamba kwenu izwi lam. Haleluya. Le ndaba iyathisa bangcwele. Izwi likaThixo ungathi ufika utandisi kanti luzawuzondwa ngabantu. Masingayifihli loo nto leyo, funeka siyithethe. Bangakuzondi ngoba ubamoshile, bangakuzondi ngoba wenza into ezimbi, kodwa bakuzonde ngoba ubambe izwi likaThixo. Amanye komawenu nizawuzondwa. 2023 banizondile abantu, baseza nizonda abantu. 2022 banizondile abantu. 2021 sazondwa ngabantu ngenxa yokubamba izwi likaThixo. Abanye komawenu bathiwe, abantu enizala nabo bayanithiya abanye. Haleluya! Abantu nanikhula nabo nithi nakubamba izwi nenza intando kaThixo, banizonde, banibonelele okubi. Haleluya, haleluya! Abanye komawenu bazawunithiya. Haleluya! Sithini ke ngoku? Siye kukhonza, siye kwizwi likaThixo ngenxa basoyeka ukuthiywa nakanye. Asinoyiyeka intando kaThixo ngenxa basoyika abantu ababheke esihogweni. Haleluya! Yabona ke ngokwenye iversion, ndazi babona uphethe esinye isiXhosa, izokuxelela ke lesinye iversion uba abazalwane benu bazawunithiya. Haleluya! Abazalwane benu bazawunizonda. Thetha mna, abazalwane benu. Ibeka njalo esinye isiXhosa. Haleluya! Ithi version yesilungu xa ithethayo, your countrymen will hate you. Haleluya! Xa lingeni ilizwi langena kakuhle, lahlala kakuhle, ihlabathi livukelana nawe, ihlabathi livukelana nawe. Abantu bebekuzonda, abantu bebekuthanda, bawawunda baqale bashintshele, bathi uqale nini ukhonza? Haleluya! Uqale nini ubheke ecaweni ubani siyamazi? Bakukawutela izinto ngezinto, bakuzonde. Haleluya! Funda nemsiveke sizokwazi uba sithandaze. Abasanifuni nganto. Abanifuni nganto. Kanti ndibenze ntoni oba ndabakwazama nje, ndabakwazama abafuna ukundibona, ndabakwazama abafuna ukundibona, kanti ndabenza ntoni? Izwi likaThixo, izwi likaThixo yabangcwele liyazondisa. Ungabazondi ke wena, funeka ubathande, ngoba njengoba bekuzonda nje kusafuneka beguqukile. Xa uzabazonda bheka uzukwazi ukushumayela. Kufuneka ke wena ubathande ukuze lento kufuneke yenzekile nakubo yenzeke. Ya, qhubekeka memsithandazo. Ungafika beningcikiva besithi, ya, uNdikhoyo makabonakalise ubukhulu bakhe. Ya. Ewe, makanisindise sibone kaloku. Hayi bo, kutheni oko wawungene kule ntsindiso ukhala uthi uyagula? Usagula nje nangoku. Oko wawungene kule ntsindiso usithi awuphangeli, awukaphangeli nangoku. Haleluya! Oko wawungene kule ntsindiso ungatshatanga, awukatshati nangoku. Bayakudlikiva abantu abangakholwa, ngoba lizwi likaThixo elingenile kuwe elenza bakuzonde. Haleluya, haleluya! Uyabona mna uthi utata ethetha abangaphambili, izwi likaThixo lithi xa lifikile lifikele sangini. Uthi uPawulos ethetha, ingqondo yethu iyahlaziyeka, iye ibantsha. Ngexesha bendingakholwa, bakhona abantu bebendishayela izandla bendithanda, kodwa namhlanje sendiyakholwa, ndisindisiwe. Abantu baqala bathetha izinto bathi lo kamonakalo uyaqhawukela. Haleluya! Xa ujongile nje ndiyaqhawukela, indoda ebhahlela njengam nje iqhawukelwa phi? Kodwa bazawuthi abantu siyambona uyaqhawukelwa lo. Haleluya, haleluya! Xa uthi ujonga lo thetha la mazwi, ujonge lo kuthi uyaqhawukelwa, ungabona ngowuphi oqhawukelwayo. Yabona ngale izwi likaThixo, izwi likaThixo. Abantu bakreke entsindisweni, bajike elikholweni, bathi ndanele kunyeliswa, ndanele kugxekwa ngabantu, ndanele kubizwa ngamagama, ndanele kunyeliswa, khona suke ndiyeke le ndaba ndijoyine ihlabathi. Kanti ngexesha unikezelayo, kungexesha into zakho bese zisondele. USathana ngoba baxela sinayibaleka into uba wayehlala ezulwini, ehlala noThixo, khona izinto akazibonayo. Nomzalwane njengoba ebukeka enkonzweni uyesondelana noJehova. Uyesondelana noJehova. Masikhawulezise simnyelise. Masikhawulezise simgxeke. Masikhawulezise simjafise. Ndandisuke ndatshafa. 2023 kuyabonakala uba ndawuphela lo nyaka sendiyiyekile insindiso. Hayi bantwana. Siyaphambili. Haleluya. Haleluya. Gqibezela ke msithandazo. Kwenzeke intoni? Nathi ke sinibukele nonwabile. Ah. Kambe ke ngabo abaza kungena ehlazweni. Ngobani abazawungena ehlazweni? Ngabo. Yabona ngicela uthi basazasiyekele mani. Aba bantu bavukelana nawe bekwenza izinto ezimbi. Lithi izwi likaThixo namhlanje basazawungena ehlazweni. Haleluya. Bebe bahlaza wena emsebenzini. Bebe bahlaza wena bakubize ngamagama. Bathetha izinto nezinto ngawe. Kanti baba bahlaza wena, kanti bangene bona ehlazweni. Uva abantu kuthiwa ya bagezela umzalwane yiyo lento ebenje. Yiyo lento ebelohlobo bavukelana nomzalwane. Hallelujah. Tata walapha ekhaya 2019 before i-COVID ephangela kwenye ikhampani apha apha eBrackenfell. Wavele kwenzeka nje isiphithiphithi ongeke usazi. Omgxotha emsebenzini. Ndathuka ndihlele endlini ndithi hayi mana ayigxothisi nje le nto. Babethi nansi ngigxothiwe nansi letha. Umntwana kaThixo esindisiwe khona. Kwakhala bonke abantu emsebenzini kwathiwa umfundisi ugxothiwe. Ugxothwa kanjani umfundisi? Wabehlela bendlini tata unyaka. Ethi uThixo uyandazi andebanga nto zabelungu. UThixo uyandazi andenzanga nto imbi. Kodwa namhlanje ndihlele endlini. Uma wayimamela lento ayivakali bangcwele. Ayivakali. Nalento akayigxothelwayo. Ebe off. Wacela uthiwa siyacela uzoncedisa. Waye emsebenzini. Xa ifikayo kwenzeka loo nto eyenzeka ayivakali. Wagxothwa. Yonke ngoba emcelile akasathethi ngokuba hayi besimcelile kwathini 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 kwathini. Ha a. Seke phambili uba akaloku uyagxothisa le nto. Haleluya. Kodwa bangcwele lithi izwi lenkosi abazama ukuhlaza nina. Abazama ukuhlaza nina. Lisuke wena bathole ngehlazo. Haleluya. Haleluya. Kwahambeka kwahambeka. Kwahambeka kwahambeka wafumana umsebenzi kwinkampani enzima kabi. Wathi ngekudala-ke eqashiwe phambili kulaa khampani. Kwaqalisa kwaqala kwagxothwa lo bemgxotha. Uthe bamgxothe bonke emsebenzini bamfonela. Manje sasiyicingile lento uba lo mntu usifaka engxakini. Angagxotha umntwana kaThixo emsebenzini. Ugxothiwe ulandele. Wathi esajonge leyo kwasuke waqala kwadiliswa. Kwaretrentsha lo, kwaretrentsha lo, kwaretrentsha bakhala abantu. Bathi uThixo wakho mkhulu kakhulu mfo kanyaka. Namhlanje ikhampani iyaphela. Bayaretrentsha abantu apha. Nathi sifuna ukuwelela kwecala lakho. Lithi izwi lenkosi namhlanje abantu abazama ukuhlaza wena ngenxa yokubamba kwakho izwi likaThixo ongena bona ehlazweni. Funda mem. Funda le verse. Gqibezele kwayizansi. Verse 6. Niyayiva loo ngxokolo Verse 5, verse 5. Verse 5. Yeah. Ke nina balihlonelayo ilizwi lakhe Ndifuna laa ndawo bangcele ethi but they will be put to shame. Kambe ke ngabo abaza kungena ehlazweni. Ngabo abazawungena ehlazweni. Ngabo abazawungena ehlazweni. Njengoba silapha nje namhlanje kunabantu abalindile emva bazabuya babuza imibuzo nifumene ntoni enkonzweni nifumene ntoni ecaweni nihamba into eningayazi nihamba nje into eningayazi kodwa lithi izwi lenkosi bawungena bona ehlazweni. Uhleko ukuthi iqhusaka insini izahange ziphoqa umzalwane kuthiwa yo uyayibona ke le nto yabantu yabasindiswa yabahlaza kanjani. Kodwa lithi izwi lenkosi kwawungena bona ehlazweni. Thixo sezasiyekele bantwini. Ngoba izwi likaThixo izwi likaThixo izwi likaThixo ngicela uthule incwadi kaLuka chapter 11 verse number sifunda 28 yethu abangcwele egqibile. Oh please me now my savior please me now I come to please me now oh please me now please me now I come to see izini sikelelendi izaku lizwe nawo uphizwe na phezwi nawa I come to bayeke mana abantu abakuzondayo bayeke abantu abakwakhela umkhanyo bayeke abantu abakubiza ngamakhama bayeke abantu abakunyelisayo lithi izwi lenkosi namhlanje abantu abanjalo bawungena bona ehlazweni ngoba lento bayenzayo haleluya bahlaza bona haleluya yebo wamayeka abantu abakubiza abakubiza ngezolo lakho bayeka abantu abakubiza ngezinto abazaziyo ngoba lithi izwi lenkosi ubani kuKristu Yesu usisidalwa esitsha jonga into ezenzayo usuke zabatsha haleluya haleluya funda verse number 28 sithandaze bangcwele sigoduke bamba izwi likaThixo dele konke uyeke konke uyeke abantu abazaziyo bazamanyala namahlazo abo wangaphoxeka khona bayakwazi bakulindile bangakontela namhlanje banganikontela nawe ndishumayela ububani kuKristu Yesu usisidalo esitsha jonga into zakhe zisuke zabantu funda ke msithandazo enhla ko-verse 27 kunesihloko abona banoyolo ya verse 28 Ke yena wathi, Yithi kanye, unoyolo lowo ulivayo ilizwi likaThixo alenze. Unoyolo olivayo na into nabancele abese ke thini eyalenza abese ke yalenza haleluya apha uYesu Kristu uhlangabezana nomama uthini okanye lo mama umva eshumayela ebeka indaba kaThixo xa ke mmamelayo weva into ephilileyo ephuma emlonyeni wale ndoda ephuma emlomeni walo mntu naw lo mama wangakwazi ukuzibamba uthi unoyolo otheni na funda mem unoyolo ya yena wathi ya funda verse 27 ke kaloku ekuzithetheni kukaYesu ezi zinto khona into ebezithethwa nguYesu ya kwavakala umfazi kwavakala umfazi ya ethi esithi kuye esithi kuye unoyolo umfazi owakuzalayo unoyolo umfazi owakuzalayo ngoba xa ke mmamelayo emva into eziphuma kulo mfana emva into eziphuma kule ntombi avela beshow baye waqeqesha lo mzalo lo mntana waqeqesha lo mzalo walo mntana abantwana abaqaqathekile siyabazi bathetha unothanda ebantwini abadala bazenzela unothanda abazinto omdala benza konke okwenziwa kodwa bebesho uYesu wabona umama osikelelekileyo ozele lo mntana wanqanda uYesu wathini funda mama 28. Ke yena wathi, Ya. Yithi kanye, Ya. unoyolo lowo ulivayo ilizwi likaThixo Ya. alenze. Bakhona yeye wancela nje ukuthi uYesu bakhona abazali bagudi baqeqeshiwe. Abazali akho indlela abangezanga ngayo, abangazamanga ngayo, bezama inzala yabo. Kodwa batsiba apho abantwana. Abazali bazamile, babeka imiqathanga, bakha neeyadi ezinkulu. Bangakwazi ukuphuma apha batsibe ngaphezulu. Abavalelwa neyadi. Kuthi izinja zaphana zilumi zixakile, batsibe ngapha kwazo. Haleluya. Ingqeqesho nje ehamba yodwa engenazwi batsibe ngapha abantwana. Haleluya. Kodwa izwi lenkosi lithi namhlanje unoyolo oliva izwi. Uma baqeqesha uncame xa bengaliva izwi babethe badatshulwe ngemvubu babethe babethwe benziwe konke batsiba apho. Uthi uYesu yeke le nto uyithethayo. Yithi wena unoyolo olivayo ilizwi. Thetha ngelizwi bacwele. Izwi likaThixo lilo lodwa elenza umahluko. Lilo lodwa elenza umuntu aphile. Lilo lodwa umuntu ukuze abe ne direction. Lilo lodwa, lilo lodwa yonke indlela zakho ziqondakale. Uthi uYesu Kristu ethetha unoyolo. Ey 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 Nkosi yami. Ayikho bangcela abazali indlela abangazamanga ngayo. Ayikho ayikho ungasibona sibahle namhlanje. Uma ungajonga ubufakazi ujonga apho salandwa khona. Ungathi notata umonakalo wakwadlula apha yini. Kodwa ngoba uThixo unenceba umuntu wakhe uyamenzela inceba. Xa kethe walibamba izwi lakhe alenze. Hey, nangu utata ucabanga phambili. Baninzi bayathetha. Bayawazi amavesi. Bangakukotela uze ubhideke. Bakukotele nawe uze uqonde uba ikhona la vesi kodwa xa ujongayo. Hallelujah. Ukulithetha nokulenza into. Hallelujah. That is why lokho nisitsho nje ndithi umzalwane ukuze umbone kakuhle umqonde kakuhle sumbona ngoba ephethe imayike eshumayele bengaphambili ebile ephethe itawula emhlophe kawudibane nomonakali kwakhe ngoba ngenzeka ingwenya le xa ifika kwayo dibana nomonakalo emsebenzini ungafika kwale nsindiso akathethe ngayo akaziwa noma usindisiwe Haleluya. Dibana naye kuFacebook. Ungafika ubone uba Thixo ndibone ezinye ikhala. Yini le ndoda ishumayela kangaka side sililizele siphakame isitulo sisule nangeetawuli kodwa xa ujongayo kwathi izwi lenkosi limile lithi velisani iziqhamo ezifanele inguquko zeziphi ezi ziqhamo. Bazawuningcikiva bangcwele ngenxa yezwi. Siqala unyaka abantwana bakaThixo. Siyafuna kanje phela uthi make lo 2023 Thixo khawuhambe nawe. Khawundigcwalise ngezwi lakho. Ewe singabantu emhlabeni khona uma wena usiphazama. Kodwa buyisa inyawo lam immediately. Ungavumi lityibilike. Ngoba abaninzi balele phansi. Bashumayela bewile. Baweshipha bewile. Bangqina bewile. Banikela bewile. 2023 bawo nceda impilo yawo bawo siza ubomi babo vusa isazela esiklini nceda ubomi babo ndilwele izinto endihlangabezana nazo haleluya haleluya unoyolo umfazi oqeqeshe lo mntana unoyolo unoyolo nangu umlandeli unyana wayenxila ahlabele enhloko phansi zeta umlandeli yabona umlandeli wasenhloko yakhe nawe ingathi ithanda uba nkulu wayethi xa kesilwa elwa nendoda mama kazuzu kunxiliwe athi uba uke warivesa wathi enze ingathi udlala irugby ayibethe ngenhloko iwa phansi kuthiwe umlandeli uzambulala lo mntana Haleluya. Insangu eyitshaya ekhupha ngempumlo andiyazi noba iyakuphuma nangendlebe zange natshaya mna kodwa wayeyidonsa ikhala ithi nqanqanqanqanqa kuthiwe ziyatsha. Akekho utatakhe naye wayengayithandi loo nto leyo. Kodwa kunyanzeleke ngoku izwi likaThixo ukuze kuthiwe unoyolo umfazi oqeqeshe lo mntana. Wakhulisa umakhulu ke yena ezigulela afuna umakhulu. Kudingeka izwi bangcwele. Njengoba silapha endlini kaThixo asenzanga kakuhle sonke phambi kwamehlo kaThixo kufuneke ke ngoku sithi bawo sincede. Haleluya. Haleluya. Silapha ke bangcwele sifa izwi likaThixo. Anoyoyo awathi balive izwi likaThixo. Balenze. Haleluya. Namhlanje uyangabona nje umonakala amahle abajingisa namathayi. Silanda ozonweni bangcwele. Izono zike sahuqa phansi saphelelwa zizidima. Haleluya. Kodwa uThixo wasenzela inceba namhlanje sithi inkosi ingumsindisi iyamgcina utata. Haleluya. Inkosi iyamgcina umama. Inkosi iyayigcina intombi. Haleluya. Fikela phakathi kwabantu. Sebenza nabantu mama kaZuzu. Sebenza nabantu sisimandi. Esikolweni madaka mntanami nifunda nabanye abantwana. Bonke abantu banenkolo abaphiliva kuzo. Bazawuthetha izinto ngezinto apha ebudeni bonyaka. Kodwa thina ezawufuneka sigcwale izwi nyana. Baba wami uzafuneka sigcwale izwi. Kwenzela uba lowo bathetha ntoni kodwa sibe nezwi. Abanye bazawufika bengathi baphethe ivesi. Kodwa wena ufuneka uqonde izwi. Uyiyeke ivesi abakuzela nayo. Kodwa wazi izwi. Uyeke ivesi abakuphathela yona. Kodwa wazi umnikazi wezwi. Ubhalanse enkosini. Haleluya. Haleluya. Angeke bacela uThixo asiyekele. Nakwesiphi na isimo imithwalo esithwe esihlangabezana nayo uThixo uyayazi. Izistress esijongene nazo nakulo nyaka ka-2023 izinto ekulento esingazazi bazawuzenza kanjani kodwa uThixo uyazi. Haleluya. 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 Oh please. Hear now my Savior. Please me now. I come to please me now. Oh, please me now. Please me now. I come to sikeleleni isikele sikeleleni izaku siphumile ku-2022 haleluya sihamba nothixo sangena ku-2023 sihamba nabani nothixo sizawuhamba naye ke futhi bangcwele nalapha ku-2023 asithwale asilondoloze asigcine asiprotect asenze asenze sithobeke sibe ngabantwana haleluya sibe ngabantwana sibe ngabantwana kuye uthixo haleluya asikho apha bangcwele ndiyithethe okokoko xa ndifumana itshansi ndifike asikho apha ukuzogwebana haleluya silapho ukuzomelezana uqinisana ukuze uThixo abe nathi haleluya indlu kaThixo ayisoyona indawo yokulimaza abantu yazi ke ndamamela nje umhlobo wenene mama baba wam umhlobo wenene abasasazi bethetha bethi ingxaki yabantu abasindisiweyo abakholwayo bantu bakufumana itshansi emingcwabeni banyelisa abantu banyelisa abantu banyelisa abantu ngoba nxa kushunyayelwa kuthiwe bayanyelisa bayagxeka kodwa xa unokuvula indlebe uyimamelisise le nto yinto ezanceda le ngoba lizwi likathixo haleluya haleluya bazifaka eshweni ngokwabo ke abavukelana nayo bazifaka eshweni ngokwabo yazo umuntu osindisiweyo akafunga nombuka abanye bade bazifihla qoma yo isimo nxa sinje anaba sazichaza anaba sayixela noba ndisindisiwe ngeke ngcono sesitshone phansi ngoba kunje kubi haleluya kodwa xa usindisiwe unezwi usiveza abantu sebezi uthi ndisindisiwe ngoke ngokutheni isimo sakho uYesu inkosi bantakwethu haleluya. Ndisindisiwe. UThixo ngelo xesha umele uThixo ushaya izandla neengulosi zamazulu, lithi walipasisa izulu. Haleluya. Kushaya izandla ezulwini ngelo xesha uza ofana izibusiso. Haleluya. Uyimele insindiso, uyimele. I remember the other day unkosikazi saphangela eMosebheka, ndiphangela apha eKapa. Uyandibiza umphathi wam emsebenzini, uthe thetha monakala khawutsho, uthi unkosikazi useMosebheka wawahlala naye. Ndithi oko ndatshata sitravelisha, nditshate ephangela eCofimvaba, mna ndiphangela eOtsoe. Wamke eCofimvaba waphangela eKomani, ndabe ndisaqhubeka ndihlala eOtsoe. Wahamba eKomani waye eMosebheka, ndahamba eMosebheka ndaseKapa. Uthi ke ngoku okokoko wonke udithi impilo yam le. Uthi monakali ke ndabona istatus sakho nje ingathi uyashumayela, uphethe imayikhi uyashumayela. Ndithi ndiyashumayela. Oh, ndimuslim mphathi wam. Uthi oh uyashumayela, ndithi ewe ndiyashumayela. Uthi ke hayi ke umuntu ke bangathandaze kule nto akakholwa kuyo imncede. Haleluya. Xa uthi le minyaka ingaka kwisimo sinje, ingathi ngewuqina kule nto ukholelwa kuyo, akuncede ke lo thetha ngayo. Ndithi hayi hayi tata, ndizamthandaza futhi uzandinceda, andinawari ngaloo nto leyo. Haleluya. Wanga uSathane uvile makazuzu ngaloo mini leyo. Ndathi xa ndiyokhwelayo ndibheke eMosebheki uFriday, tata, ndandikhwelela phaa ngaseSomerset every Friday, ndibheke eMosebheki. Ndathi xa ndikhwelayo phaa ndakhwelisa ngamakhaladi. Xa ndifikayo phaa ngaphakathi, eli liqhubayo liphethe ibhiya yalo, neli lihleli ngapha liphethe ibhiya yalo. Ndaqonda uba ndiyoyika ke ngoku noko, zange ndaqhutyelwa mntu onxilileyo. Kodwa ke ngoba sendikhwele ke ngoba zandibeka eMosebheki. Sithe xa singena eKhaladolo bayiphontsha imoto, bangena phakathi etawuni. Ndathi niyaphi madoda? Bathi hayi sifuna nje ke sifuna into eselwayo apha. Ndizaphe ndithenga unye utywala. Bathi hayi hayi asinawo sathenga itywala ngoku. Bangena pha, baphuma abantu besemotweni yabo, bazawulawulwa ndim. Baphuma bephethe utywala, bangena emotweni, waselwa. Yayi imoto ihamba u-140 160. Ngapha umphathi wam uthe thandaza uThixo wakho. Haleluya. UThixo ongcwele unguThixo angasoze akushiye, ongasoze akuyekele nakwesiphi na isimo. Abranch amakhaladi kusuka pha ungena nami elokishini sisimanje. Elokishini awufika pha, sawufika pha sokumnyama kusebusika. Bafike bapaka imoto phambi kwendlu phakathi naphakathi nitha idolophu engapha kwaseKhaladoni, nazi uba yintoni laa dolophu pha. Safika phana bapaka pha, ndihleli apha ngaphandle nemotweni. Abaphuma amakhaladi akoba inoba kucingwa ntoni. And abebhekini ndiphethe ileptop yasemsebenzini. Ndiqonda uba Thixo ibingakithathi ikhompyutha emsebenzini kuba ndikwazanga kuyishiya. Ndahlala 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 ndabona uba into eza kwenzeka ngoku kuzawusuke kuphuma abanye apha, ndikhuthuzele kule moto sendibhatele. Ndaqonda uba oh, okay, into emandiyenze mavele ndiphume kwakule moto. Ndiya ndizawuphuma ndiye ngaphi? Ndicela ngoku mtshana, ngoku wena ngoku ngoku uzawunga wenze xa uye zifike lapha ekuseni, uba ungaphuma emnyango kuthiwa yiye endaweni ethile, awazi noba ungaya ngaphi. Yinto efana naleyo. Ndaphuma emotweni ndaqonda uba andazi noma ndiye ngaphi. Ndahamba apha esitratweni ndaya ngapho. Kodwa into yokuqala ndandingopha emotweni ndafonela unkosikazi. Nkosikazi, phuma endlini njengangoku uleqe ngemoto uzondilanda. Uphi? Endaweni ethile. Ndacima ifowuni yam ndayifaka epokothweni ngoba kumnyama kwakule lokishi. Ngapha umphathi uthe umphathi thandaza kuThixo wakho. Naku namhlanje ndikule ntlekele nje ngoba ndiyehla ndiyobona ifemeli yalo Mosebheki. Ndahamba tatam ndehla ngendlela. Ndithe ndisahamba ngendlela ndisahamba kwathi gqi imoto. Yayiyikhorola futhi ekayigqi laa moto, ndafika ndaqonda mandimama phakathi endleleni. Sokusebusuku zii-past 9. Ndiyema phakathi kusebusika sokudala kumnyama. Ndiyema apha endleleni madaka mntanam. Yeza laa moto yafike yema. Ndajikela ngandithi driver, wavula kancinci ifestile laa tata. Ndandincede mntu wabantu, khawundisetawuni oba ndiphume nje kule ndawo. Wathi he uye etawuni? Ndithi ewe ndiye etawuni. Uthi awuyi ngasetawuni nje, ungena diphu elokishini. Ndithi tata ndifuna uba ungakundibeke nje ngasetawuni nje ngoba andazi noba ndiphi ngoku. Wathi hayi andinakufaka emotweni wam, le ndawo inzima kakubi, andinakwazi ukukhwelisa, ndizawutshaya i-U-turn wena uhambe apha ecakwemoto ndiku-escort. Awuzukhwela apha emotweni yam. Ootsotsi balapha. Kuthiwa ubhekele opofu mna ndehla kwesastrato. Kodwa uJehova bangcwele nguJehova ongaxakwanto. Yathi esikhotha loo ndoda leyo. Yathi iqhuba eca kwam. Bathi gqi osikhotheni ndibone uba Thixo bangandibamba uba ngoku imoto le moto ilapha eca kwam apha. Ndibe ngathi ndiyayama apha kuyo nam ndisondele kakhulu uba ndibone uba ndiyazana nale moto. Yandikhapha wayengikhuphela. Haleluya. Haleluya. Yebo ngcwele ngelo xesha ndihamba nento ethi Thixo naleni imeko uyayibona. Haleluya. Kodwa uThixo waziveza. uThixo wazitshila. uThixo waziveza. Haleluya. Yizani ubani. Haleluya. Jehova uzabathela ehlazweni abaqalekisa wena. Lo mntakabani lo baba cela simele izinyawo. Cela simele izinyawo kancane. Bani nobani ahlole inhliziyo yakhe. Bani nobani ahlole inhliziyo yakhe. Lithi izwi lenkosi masibambe izwi. Sibambe izwi kaThixo manje. Sibambe izwi kaThixo. Isimo sivuma. Isimo sivuma. Uvele uthi nje apha ku-2023 bawo make ngibambe izwi lakho. Haleluya. Ubuqale kakuhle lo nyaka uzawuphetha kakuhle. Uvele uthathe i-decision bawo sendifuna nje ukubamba izwi lakho. Into engijongene nayo njengangoku uyayazi bawo kodwa mandibambe izwi lakho. Into engijongene nayo njengangoku uyayazi bawo. Ngeke bacela uThixo siyekele. Ngeke utata baba uThixo siyekele. Unguthixo singavele kwisimo apho ubonakala ingathi asoze. Haleluya. Haleluya. Cela simile izandla zethu sonke. Ubani nobani akavula umlomo wakhe. Akathandaze. Oh, Nkosi. Oh, Nkosi. Ngizayinathi. Nginathi jo. Ngizamabhizinisi ngizakuthi. Ngiza ngakade ngizomtshata. Ngizamthola. Eh, Nkosi. Oh, Nkosi. Oh, Nkosi. Oh, Holy Spirit. Ah, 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 Holy Spirit. Ah, ah, Holy Spirit. Ah, ah, Holy Spirit. Ah, ah, Holy Spirit. Bantwana bakho abaNkosi. Bantwana bakho abaNkosi. Siza Nkosi impilo zethu. Siza Nkosi impilo zabo. Moyingcwele ebutsheni babo. Thixo wethu onamandla. Yes, Holy Spirit. Cela uthathe lamakhi ba umzayi uthandaze tata. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, libandla lakho. Naba abantwana bakho Nkosi. Naba abantwana bakho Nkosi. Yes, moyingcwele, yes, moyingcwele, yes, moyingcwele. Nyaka uyaqala Nkosi. Yes, my God. Nyaka uyaqala Nkosi. Baba basize Nkosi. Baba basize boyingcwele. Ibinguwe izolo. Ibinguwe izolo Thixo wethu. Nguwe namhlanje. Nguwe kuze kube phakade. These are your children, my God. Move, move, Holy But now Spirit. njengoThixo. Nyana sebulenzi Move, bamandla Holy wakho. Spirit. Baba wethu oyingcwele. Move, move, Angeza Holy amandla Spirit. phezu kwamandla. Egameni Yes, lenkosi Holy uJesu Spirit. Yes, Holy Spirit. Father, we command each and Yes, every Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. That is not of you, my God. Yes, Holy Spirit. Thixo wethu oyingcwele. Yes, Thixo moyingcwele. Nyana Yes, moyingcwele. sebulenzi Yes, bamandla wakho, moyingcwele. Simakade. Yes, moyingcwele. Yes, Amandla moyingcwele. olaliswa phezu kwempilo zabo. Baba wethu onamandla. Amandla